ase ensemo ya Malava, ekaunti ya Kakamega, na gosanga nabagenwa b'ekerisi gia St Teresa's Isanjilo. Gokwana nigo omonogeri bw'ebunge enene Moses Wetangula okoboko richiko riobotumiki bw'emitandao gose Cyber Crime Law asaenekia nigo rirengete korongeyia chimbwa ase emitandao. Boigo nigo bagikiria baria bakoriamereria na koenekia buna nigo basiririe oboroso. Morikito Deborah Kerubo namange. Magega y'omorai bw'ense Doctor William Ruto kobeka esegi y'ogoetia richiko ri'okorenda obotumeki bw'emitandao gose Cyber Crime Law, nigo bono egati y'abarai besokirie na komoa okoboko. Gokwana omonogeri bw'ebunge enene Moses Wetangula, oyio orenge ime y'ecounty ya Kakamega, nigo bono agikeirie baria bakwamerera richiko erio. Nonya nabo nigo aenekia buna ekerenga ki'ogoetia richiko erio nokorongeyia obotumiki bw'emitandao anene mono koegeria abana chimbwa chingiya. Tunaona haya kuona wakati tunajaribu kuprotect family, wengine wanasema maneno haieleweki. Nasifu kanisa yetu ya Katoliki huko Embu imesema ya kwamba wanaunga mkono kikamilifu sheria iliyopitishwa ya cyber crime. Itakuwa aibu kubwa kuona ya kwamba katika mitandao ya kijamii watoto wanaonyesha watu wakiwa uchi, watu wakifanya mambo machafu, watu wakivuta bangi, watu wakifanya mambo mabaya. Omorai bw'abange ase ebunge enene Kimani Ichung'wa nigo akwanera richiko erio ri'obotumiki bw'emitandao ase ateba nigo rirengete korenda chikanisa korwa ase chidini chi'ogosiria oboroso bwe chikanisa. Kati ya miswada 8 ambazo rais alitia sahihi wiki iliyopita, mswada mmoja ambao ni wa matumizi mabaya ya kompyuta na mitandao ya kijamii, na kati ya malengo ya hiyo sheria ni kukinga kanisa dhidi ya dini potovu ama cultic behavior and religious extremism. Lengo la pili na muhimu sana, padri, lilikuwa ni lengo la kulinda familia zetu kutokana na mambo potovu ya ngono na maonyesho ya ngono kwa mitandao, pornography. Ase ensemo yaye Farouk Kibet nigo aboria abamenyi b'ensemo eyio gocha amo na gosira Moses Wetangula ase ekerenga gi'okorenta oborai Western magega y'omorai bw'ense Ruto gokora entunda yaye ya kabere. Maombi yangu ni kwamba Mungu akipenda, mnaposhika mkono William Ruto aende tamu ya pili kama jirani, tunaomba na nyinyi mtafute majirani akiwemo Ichung'wa ili uongozi uje magharibi. Na uongozi haiwezi kuja magharibi, uongozi itatokea hapa Malava, ikuja hapa Western, ndio Wetangula na viongozi wa hapa wakalie kiti ya enzi na kalamu ya kuandikia watu wengine akiwemo Ichung'wa, mimi nikiwemo. Nyinyi mnataka uongozi ije magharibi ama isije? Omugavana bwe county ya Kakamega Fernandes Baraza nigo bono abaganeirie amaya aborokigwa ba grade 6 amo na bari ba grade 9 abwo bagochi goikaransa amatemwa amanene ayio are bosio. Boigo nigaenekia buna abarai bonsi nigo baramona barabwo na kobao moyo ase chingaki echi chia amatemwa. Najua watoto wetu wanaanza mtihani hapo kesho, watoto wa Kapsea ambao ni grade 6 na pia grade 9. Tunawatakia kila laheri kwa mtihani wenyu, na sisi kama viongozi tunawatia moyo. Tunajua ya kwamba Kakamega is always leading in national examinations. So mimi kama baba yenyu nawatakia kila laheri. Deborah Kirubo, Ensoko TV.